sehari kemarin atau sehari sebelumnya kita masih melaksanakan puasa Ramadan, namun puasa Ramadan telah meninggalkan diri kita, ma'asyiral hadirin. Tanpa terasa Ramadan telah berakhir. Namun ada perasaan bagi orang-orang yang beriman, perasaan yang bercampur aduk antara sedih dan juga gembira. Sedih karena ditinggalkan oleh Ramadan, bergembira karena datangnya hari raya Idul Fitr. Sebagaimana yang dikatakan oleh Al-Imam Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala di dalam kitab beliau Lataiful Ma'arif. Mungkin kita sudah sering mendengar perkataan beliau, tapi marilah kita sama-sama merenungi ucapan beliau. Apa kata beliau? Kaifa la tajri lil mu'min wa la yadri hal baqiya lahu fi 'umrihi ilaihi ruju'un. Bagaimana mungkin seorang mukmin tidak meneteskan, tidak mengeluarkan air matanya terhadap perpisahan bulan Ramadan. Dia berpisah dengan bulan Ramadan. Bagi orang-orang yang benar beriman pasti akan meneteskan air mata. Wa huwa Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu wa ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala sehingga kita dapat bertemu kembali pada sholat Idul Fitri 1 Syawal 14. Mengucapkan terima kasih kepada para bapak, serta ibu-ibu dan anak-anakku sekalian yang telah hadir ini untuk bersama-sama kita melaksanakan sholat Idul Fitri. Tanpa juga salawat serta salam senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita, panutan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Senantiasa istiqomah Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama saya mewakili dari pengurus untuk lagi bahwa sholat Idul Fitri pada pagi hari ini kemudian sholat setelah ada video pada saat ini nanti panitia Pakan Sedekah tahun 1444 Hijriah Masjid Rodatul Mutakin menyampaikan beberapa hal. Yang pertama, mengucapkan terima kasih kepada jemaah, yang telah memberikan kepercayaan Masjid Rodatul Mutakin untuk penyaluran zakatnya. Berikutnya, jumlah keseluruhan zakat yang kami terima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, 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 La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Innal hamdalillah
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا اللهم صل على سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى آله الطاهرين وأزواجه الطاهرات وصحابته الطاهرات أمهات المؤمنين وصحابته الميامين فاتقوا الله عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد أفلح من اتقى قال الله جل وعلا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون معاشر الحاضرين sidang salat Idul Fitri yang insyaallah sama-sama kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, di pagi yang cerah kali ini Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kepada kita berupa nikmat iman, nikmat sehat, sehingga dengan izin Allah Subhanahu wa taala kita kembali dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sama-sama salat Idul Fitr. Dan semoga apa yang barusan kita lakukan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam tak lupa kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kita selalu berdoa berharap kepada Allah Subhanahu wa taala agar kelak kita mendapatkan syafaat beliau, dan bukan hanya itu saja, kita dikumpulkan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam surga Allah yang paling tertinggi, yaitu surga Firdaus al-A'la. Ma'asyiral hadirin sidang salat Idul Fitri yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehari kemarin atau sehari sebelumnya kita masih melaksanakan puasa Ramadan. Namun puasa Ramadan telah meninggalkan diri kita, ma'asyiral hadirin. Tanpa terasa Ramadan telah berakhir. Namun ada perasaan bagi orang-orang yang beriman, perasaan yang bercampur aduk antara sedih dan juga gembira. Sedih karena ditinggalkan oleh Ramadan, bergembira karena datangnya hari raya Idul Fitr. Sebagaimana yang dikatakan oleh Al-Imam Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala di dalam kitab beliau Lataiful Ma'arif. Mungkin kita sudah sering mendengar perkataan beliau, tapi marilah kita sama-sama merenungi ucapan beliau. Apa kata beliau? Kaifa la tajri lil mu'min wa la yadri hal baqiya lahu fi umrihi ilaihi rujurun. Bagaimana mungkin seorang mukmin tidak meneteskan, tidak mengeluarkan air matanya terhadap perpisahan bulan Ramadan. Dia berpisah dengan bulan Ramadan. Bagi orang-orang yang benar beriman pasti akan meneteskan air mata. Wa huwa la yadri, sedangkan dia enggak pernah tahu hal baqiya lahu fi umrihi ilaihi rujur, apakah di tahun-tahun berikutnya dia akan berjumpa dengan bulan Ramadan. Enggak ada jaminan, ma'asyiral hadirin. Kita akan diperjumpakan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala dengan bulan Ramadan yang akan datang. Namun sayang beribu sayang, banyak orang-orang yang menyia-nyiakan bulan Ramadan. Padahal Al-Imam Ibn Al-Qayyim rahimahullah ta'ala ketika beliau ditanya tentang angan-angan orang yang telah diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, ketika mereka diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk kembali ke muka bumi ini, maka mereka minta izin kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar dihidupkan di hari-hari walaupun hanya satu hari daripada bulan Ramadan, karena balasan-balasan mereka telah diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Maka jangan sampai kita menjadi orang-orang yang menyesal, orang-orang yang nanti kelak ketika kita telah diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita termasuk sebagaimana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, qala rabbirji'un, ya Allah ya Tuhanku, wahai Rabbku, kembalikanlah diriku ke muka bumi ini. Untuk apa ma'asyar hadirin? La'alli a'malu salihan fima tarak, agar aku bisa mengerjakan amal saleh yang dahulu ketika aku hidup di dunia ini atau di muka bumi ini aku tinggalkan dengan begitu saja. Hal peluang yang sangat luar biasa daripada bulan Ramadan. Setiap kebaikan Allah Subhanahu wa taala lipat gandakan. Di situ Allah janjikan dengan ampunan yang luar biasa dari Allah Subhanahu wa taala. Namun sayang beribu tidak mengetahui ma'asyiral hadirin, kita lalai. Maka seusai Ramadan kita menjadi orang atau keadaan kita datangnya bulan Ramadan, karena tujuan kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala la'allakum tattaqun, bukan bersabar, padahal yang paling pantas mungkin kalau menurut akal manusia supaya kita bersabar, karena di situ kita dilatih untuk menahan hawa nafsu, menahan lapar, menahan haus dan lain sebagainya. Kenapa ma'asyiral hadirin? Sebagaimana yang ulama katakan, karena ketakwaan adalah kunci dari setiap amal kebaikan. Sebagaimana Allah katakan di dalam Al-Quran, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, berbekal kalian, adapun sebaik-baik bekal adalah dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga sebagaimana seorang sahabat yang mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seraya laki-laki tersebut meminta wasiat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ausini, wahai Rasulullah, berikanlah aku satu wasiat." Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Ittaqillah, bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala, fa inna at-taqwa madaru aw wa fi riwayatin fa inna at-taqwa ra'su kulli syai." Karena sesungguhnya pokok dari setiap adalah dengan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian para ulama menjelaskan ada banyak hikmah yang bisa diambil atau buah yang bisa diambil daripada ketakwaan. Namun ada dua hikmah yang terbesar yang tidak akan pernah dimiliki kecuali hanya dimiliki oleh orang-orang yang telah memiliki ketakwaan yang sebenar-benarnya. Yang pertama adalah sifat khasyatullah, sifat rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah sifat muraqabatullah, sifat di mana setiap tindak tanduk kita dilihat, diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan contohnya Allah pernah contohkan terhadap diri Nabi Yusuf alaihissalam ketika beliau diajak berzina oleh seorang wanita cantik, wanita kaya, dan juga wanita yang memiliki kedudukan yang tinggi. Apa jawaban Nabi Yusuf alaihissalam ketika beliau diajak berzina? Qala ma'adallah, sesungguhnya aku takut Allah, aku berlindung daripada engkau untuk berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tampak jelas contoh yang sangat luar biasa yang ada di dalam diri Nabi Yusuf alaihissalam. Beliau memiliki sifat khasyatullah, rasa takut kepada Allah Jalla Jalaluhu, padahal tidak ada yang melihat ketika itu dan tidak ada yang berani untuk menghukum seorang ratu ketika itu, istri penguasa. Namun Nabi Yusuf mengatakan, aku takut kepada Allah Jalla Jalaluhu. Dan juga di saat yang bersamaan beliau memiliki sifat muraqabatullah, setiap tindak tanduk beliau diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah intisari daripada kita ditarbiyah oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam bulan Ramadan, sehingga kita mampu konsisten istiqamah sampai kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka jadikan momen Ramadan ini momentum kita untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan disinilah kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala agar kita bisa konsisten, benar-benar kita bisa memperbaiki diri kita hingga kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى به وسلم تسليما مزيدا. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد وعد المتقون. قال الله جل وعلا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Adapun di khutbah kedua, sebelum saya tutup khutbah ini, maka saya ingin mengingatkan salah satu firman Allah Subhanahu wa taala di dalam salah satu ayat yang mulia. Allah mengatakan wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, dan sembah Tuhanmu lah sampai datangnya kematian. Maka janganlah kita menjadi seorang hamba yang hanya mentaati Allah Subhanahu wa taala sebatas di dalam bulan Ramadan. Seusai bulan Ramadan seolah-olah Allah tidak ada. Dia atau kita berbuat sesuka hati kita, melanggar perintah Allah, memaksiati Allah Subhanahu wa taala. Maka jadikanlah kita seorang hamba yang benar-benar diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ada salah satu kutipan yang sangat luar biasa dari Al-Imam Hasan Al-Basri sebagai penampar bagi diri kita, sebagai nasihat dan juga motivasi bagi diri kita. Apa kata beliau? Yaumin la ya'sillah fihi fahuwa 'id. Setiap detik yang di mana Allah Subhanahu wa taala, itulah hakikat daripada hari raya. Kullu yawmin aw kullu yawmin yaqta'uhu al-mu'min fi ta'atihi fi ta'ati maulah wa dhakarahu wa shakkarahu fahuwa lahu 'id. Dan setiap hari ketika seseorang menekan hawa nafsunya untuk tidak berbuat maksiat dan juga dia melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, senantiasa mengingat Allah, berzikir kepada Allah, melakukan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, maka baginya adalah hari raya. Jadi hakikat daripada hari raya bukanlah dengan hanya sebatas kita memakai baju baru, bukan hanya sebatas kita mengucapkan selamat hari raya, namun kita lalui hari-hari kita dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga amal Ramadan kita selama sebulan penuh diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani Allah wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa taqabbalallahu minna wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul 'alim. قال الله جل وعلا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قال الله جل وعلا والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم تقبل منا قيامنا وصيامنا وركوعنا تلاوتنا وسائر أعمالنا. اللهم ارزقنا رفيق محمد صلى الله عليه وسلم في فردوس الأعلى من الجنة مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وارزقنا لذة النظر إلى وجهك الكريم في غير ضراء مضرة ولا فتنة مذلة. واسقنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين. صلى الله